Selamat datang di channel review Mat Kribo. Bang, Hah? Ngapain? Rambutnya ketinggalan. Oh iya, mana rambut gua ambil dulu, Mas. Aduh, gimana? Selamat datang di channel review handphone. Handphone? Iya, review handphone Mat Kribo. Biar gini-gini, biar kata gua orang Betawi, gua kagak gaptek. Gua pakai handphone yang kayak orang-orang sekarang nih. Nih handphonenya nih. Wah. Ya. Lu pada tahu nggak handphone apaan? Ntar gue jelasin. Nah, ini namanya Samsung Galaxy ST. S10, Bang. S10, S10. Iya, itu S10. Nih, yang cakep dari handphone ada kotaknya. Bang. Oh, udah. Udah, lu taruh dulu ya. Nih. Come on. Nah, kerennya nih handphone ya. Lihat dari layar nih gue nyalain. Set. Orang taunya handphone bagus sama kagak, nih tuh. Dari layarnya. Lihat layarnya. Ya kan? Layarnya lihat. Gimana nih layar? Terang. Gue seneng dari nih handphone caranya dia ngerekam video ya. Ini lu mesti lihat dah cara ngerekam videonya nih tuh. Dia macem-macem menunya, ya kan? Jadi nggak cuma kerak telur, nggak cuma ini. Itu menu apa nih? Nah ini nih pokoknya lu lihat dah macem-macem nih videonya. Udah pokoknya gitu macem-macem nih. Gue kasih contohnya nih ya, kayak gini nih. Wah, itu dia orangnya. Weh, dompet gua mana? Ampun bang. Bang, bang. Dah, lu pada ngapain sih nih? Orang gua lagi nyuci baju, ah, lu lihat tuh banyak ember, ah, lu semua. Tuh kan, bagus kan? Lu lihat sendiri kan? Sebenarnya sih, gua tadi pengen, apa ya, kalau kata orang-orang, bongkar-bongkar dulu. Tapi ya, berhubung masih ada plastiknya di atas. Udah, ntar lu cari kerdus aja, lu bukan diri ya. Udah, ah. Udah, yang penting lu cobain dah sana, oke? Bang, bang. Orang mana, Bang? Kuningan. Ah, harus nanya dulu. Bang, minta kayu jati dong, Bang. Kayu jati. Kayu jati. Kayu jati sama keramat jati bedanya apa? Ini tulisan. Bang, bang. Oi. Jeruk, Bang.